100, 200, 210, 220, 230. Dah, simpan gek, bahaya gek ketahuan Maria ni. Wah, dah pening kepala ni. Utang dengan Pak Sapik 50 juta. Ai lemak, Pak Sapik pacak dirasa ni. Kejar, oh, Niko, kejar aku. Kalah aku nomor 1. Ada Abah balik. Ah, kita beli ke iPhone. Samo Yai Najib 10 juta. 10 juta, 10 tahun. Kalu 5 tahun lagi dak sampe Yai lah tuo tu. Dah. Assalamualaikum. Salam. Abah. Kapan Abah balik? Ah, baru lah, baru sejam yang lewat. Ngapo cengengesan kau? Kato Abah kalu balik sekali ini nak belikan aku HP baru. Aku nak ngenti iPhone yang baru, Bah. Ah, iPhone baru. Berapo duitnyo? 10 jutaan lah. Berapo? 10 jutaan. 10 juta? Yo, kalu lebih, Bah. 10 juta? Iyo, Bah, yang baru, iyo. Kau masuk, Hah? Ambek di laci. Kau jingok ambek dewek. Nah, awas teganggu berlian punyo mek kau sano. Nian, Bah? Lajulah, ambek lah. Kamar Abah, eh? Dak, depan meja tamu tu nah, di laci, laci, laci komputer. Cepat ke sano. Ado 10 juta? Ambek lah, jingok lah situ. Asik, iPhone baru. Boleh. Ah, kau ini. 10 juta, 10 juta. Laci. Katek apo-apo. Ado pidol bae ni. Bah! Hah? Katek duitnyo. Ado apo bae situ? Ado dio, spidol bae. Ah, ado KK dak situ? KK? Iyo. Nah, spidol samo KK kau bawa sini. Ya, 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 ya. Bah. Katek duitnyo, Bah. Spidol? Ado. KK? Ini untuk apo ini, Bah? Itulah gunonyo spidol itu, Maria. Untuk nyoret namo kau dari dalam KK ini. Itulah gunonyo spidol itu, Maria. Untuk nyoret namo kau dari dalam KK ini. Utang banyak, utang banyak, utang banyak. Untuk nyoret namo kau dari dalam KK ini.